Bonjour tout le monde, toujours dans la Mini Cooper SE. Alors c'est très amusant parce que autant le bruit sur sa cousine la BMW i3 pour prévenir les piétons est nul, ça fait un grésillement d'enceinte abîmée. Là ils ont fait un son navette spatiale, on va essayer de l'entendre de l'extérieur. Ce bruit de navette spatiale est amplifié en marche arrière. Là, j'ai mis la marche arrière. Je remets la marche avant. Il est moins puissant, enfin moi je le trouve. Et quand je mets la marche arrière, ça fait vraiment navette spatiale de Star Trek, vous trouvez pas? Allez, bonne fin de journée, pensez à vous abonner, j'espère que je vous ai pas donné trop mal à la tête et au cœur avec les vidéos sur la route. Allez, prenez soin de vous.